Hey, enconuschas ti quei cu ti vegns la damaun da letg e tes cavels stattan semplamein sin tuttas varts? Aschia sau definitiv buc mo dar al sguard. Per cletg va cheu l'Angela che sa salvar mei frisura. So, aschia eis in bia meglier. Mai qua fesa ha fatg buna lavur. Savevas che è in giat sai escha fa bials. Nus hem visitau la Jolie, il giat de razza de Fedrina, che va regularmein a concurrenzas de giats. E per se preparar sin siu grond di ha ella emprem giu de dit al coiffeur. Mei collega la Seraina ha accumpagnau ella culla camera. La coiffeuse da gats Olga spetga schon sin Jolie. Ellas ein schon sevesidas in perga. Guten Morgen. Bei dir ist alles gut? Jo. Jolie serva buc mo ina nova frisura, mobein in program da wellness cumplet. Die Augen putzen ist ganz wichtig. Nicht nur, weil die Katze schön aussehen soll, das ist auch eine Gesundheitssache. Mo adatg, buc far suenter, Olga ei in profi. So brav, du bist ein Schatz. So, so und so. Die Spitzen brauchen sie nur, wenn sie Mäuschen fangen. Ja, aber diese Katze geht nicht, sie ist nicht Freigängerin, sie soll nicht jeden Tag Mäuschen fangen, darum die Spitzen braucht sie nicht, sie bekommt Futter zu Hause. Lu eisi da selevar, a quei sco ei s'auda. Aber il gat ei propi bugen quei. Viele Katzen genießen es. Die Katzen mögen Wasser nicht, wenn sie schlechte, negative Erfahrung hatten. Ja, Schatz, du bist ein Schatz. Du bist absolut ein Schatz. Na na, buc tema, quei ei buc ina microvella, mobein in grond favogn. Normalerweise die Katzen reagieren sehr gut. Viele Katzen können im Föhnbox fast schlafen. In tec gnocchergnà s'auda era tier. Lu eisi da far si cavels. E Jolie ei tut ruasseivla e lai semplamein far. Ich habe große Erfahrung. Ich liebe die Katzen, ich kenne die Katzen und ich mache nur Gutes für Katzen. Und die Katzen verstehen es. Sie genießen. Tot en tot ei Jolie varga duas uras tiel coiffeur. Nomarà che propi mintga pelegn sesa, a lu ei Jolie pronta per ir sill'exposiziun. Ciao, grazie. Al pi bugen dess jeu uss grad ina strihada alla Jolie. Giats ein eben schon gnocs. Mo sche ti has in giat, lu sas, ei piardan è ina massa pelegna. Che cletg sun jeu buc allergica. Aber tge sche propi cul tier, sch'ins ha in'allergia? Remy ei allergics sin gats. Oh Mann. Cun in'allergia sedefenda tiu tgierp encunter zatgei ch'ei atgnamein gnanc malsegir. Sco Remy has era ti ina pintga guardia che protegia tei, il sistem d'immunitad. Quella armada attacchescha invasurs nauschs che vegnan en tiu tgierp, per exempel bacterias donnegiusas e virus. Aber mintgaton scumbeglia il tgierp quels pigns invasurs ed el cumbatta quellas particlas ch'ein atgnamein gnanc malsegiras, sco per exempel pollens ni particlas da nuschs ni eben era da gats. El surreagescha. Ils egls entscheivan a alarmar, il nas cuora e Remi sto traso sturnidar. Quei ei l'arma da nies tgierp. Perciò entras las larmas ni la mutschegna betta il tgierp puspei viado quellas particlas. Mo co ei Remi insumma daventaus allergics encunter gats? Il sistem d'immunitad sesviluppescha l'entira veta. Ed in di sa el semplamein decider ch'ina sempla particla dil gat, ch'ei tochen uss vegnida acceptada, ei oz insumma buc pli giavischada. Tier certas persunas sa la reacziun perfin esser aschi ferma ch'ellas survegnan buc pli aria e lu sai vegnir malsegir. Remy ha percletg buc aschi ina ferma allergia encunter gats. Aber sas tgei? Atgnamein ei Remy gnanc allergics encunter il gat ed è buc encunter la palegna dil gat, mobein encunter pintgas particlas ch'ein ella spida, egl urin e silla pial dils gats. Cu els selecien, taccan quellas particlas vi dalla palegna. E sco ti sas, ei la palegna da gats dapertut. Mo tgei sa Remi uss far encunter quella allergia? Hm. Atgnamein buc bia. En general tegner distanza da gats. E sch'el va a visitar sia collega Aita che ha a casa il gat Mizi? Il meglier emprova Remi da buc tuccar en Mizi. Adina puspei lavar ils mauns e quella puspei a casa sco resti per sedeliberar dils fastitgs da Mizi vid il pullover. Sche la miedia d'affons cusseglia quei, sa Remi è prender medicaments che reduceschan sia reacziun allergica. So, e cun quels tips sa Remi guder il suentermezdi e far termagls cun Aita, malgrad ch'il gat Mizi fa in cupid en stiva. So, ad ferton ein Jolie e Fedrina arrivadas alla concurrenza da giats a Karlsruhe en terra tudestga. Mintg'onn van ellas a tochen otg exposiziuns ell'entira Europa. Sche lu tenin nus els polischs e mirein sch'ella ha success. Alla concurrenza da bellezia valeteschan els jurors e las juroras els giats culs pli bials peils, els pli bials egls, las pli bialas toppas, els enqueran al pli bi giat da razza. A quai en differentas categorias. Cau entupein nus era puspei Jolie e sia possessura Fadrina. Cun ina perfetga frisura ei Jolie prompta per la concurrenza. Igl event ei organisaus professiunalmein cun ina massa reglas pels participonts e las participontas. Els dretgs dils animals ston vegnir teni en e ch'els giats sesentien bein ei fetg impurtont. Era sch'els giats ein pil pli serrai en casets, para quei da buc disturbar els. Els biars dorman, gaudan l'attenziun e vegnan puppergnai. Ei vegn mirau sin mintga detagl. Els giats che perschuadan ell'emprema runda la giuria han ina buna schanza da gudignar. Exzellent langer Schwanz. Russisch Blue ist fantastisch. Fantastic, surtut la colur dils egls, propi bellezia, in excellent cuort peil. Dus bellezia mascals, aber quel ch'eu vegn segir a separticipar alla concurrenza oz. Thank you. Els possessurs e las possessuras da giats han grond plascher ed ein loschs sin lur carezai animals da casa, in tec sco ils agens affons. Quai vezins è vid las massa cotschas ch'ein ell'exposiziun. Biaras da quellas han bugen affons, mobein giats. Els biars giats che vegnan presentai cheu ein giats da razza. Quels ein fetg custeivels che van pel pli buc giuador. Mo co plai quella trusch insomma als giats che van schioc mai ord casa? Eine Katze, die nie was anderes erlebt als zu Hause, ist sofort panisch, wenn irgendwie sie irgendwo hin soll. Da ist es gar nicht schlecht, dass die mal auch mal mit dem Auto gefahren sind und auch mal in einem fremden Käfig saßen oder sowas. Das ist, halte ich für keine schlechte Sache. Ich finde, eine Katze sollte immer noch eine Katze sein. Also ich habe auch kein Problem, wenn Sie jetzt mit einer Katze spazieren gehen. Aber eine Katze im Rucksack überall mit hinschleppen, finde ich einfach, nein. Hat für mich auch mit Liebe nichts zu tun. La tensiun crescha. Ed ils pli bials giats vegnan premiai. E Jolie, che ha atgnamain num Jolie Fiorentina della Cataracte, gudogna. Und hier haben wir einen Gewinner. Jawohl, die Nummer 4 ist der Gewinner. Jolly Flor Fiorentina della Cataracte. Danke. Champion und Junior Winner. Herzlichen Glückwunsch, Katrina. Danke. Also è stato un bel di. E tgei veis gudagnau? Ün tapet per metter dadour la toilettina, ün papavel. Fadrina e Jolie han buca mo gudagnau ina gada, mobein pliras gadas e quei en differentas categorias. Ellas tuornan a casa cun in auto plein premis e souvenirs dalla concurrenza da giats. Tot quels maletgs del giat Jolie che ti has viu eran part d'ina reportage da Seraina. Sche ti vol mirar entir film sur dad animals, lu sas ti sin rtr.ch/clic. E sche ti has ein gnoc mini a casa, lu sas trametter nus ina fotografia da tiu giat sin multimedia.rtr.ch. A quel vegn nus in nossa pagina d'internet en ina galleria. So, sche lu fai una biala fin d'jamna. Tschü, ah, je, buon blida. Fai una foto da tiu giat. Tschüss!